A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zeiv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh, doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic caux yie Jiem En fin-saeng orqc. Oix caux mbuo yiem naaiv hoqc hiuv yaac caux mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv haih henv jienv faaux, jorm jienv faaux yiem mbuo nyei ziangh maengc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux jiez gorn gorngv taux ndau wuov da'yietv Ko^lin^to biux mengh nyei waac jiex daaih mbuo mangc taux naaiv buonv Ging-Sou hnangv haaix nor maaih lamh longc weic bun mbuo nyei sienx fim, dongh sienx Ziouv nyei mienh fai dongh mv gaengh sienx nyei haih mengh baeqc Ziouv nyei kuv fienx. Ih hnoi mbuo oix jiez gorn yiem da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'yietv yiemc jiez gorn mingh orqc. Liuz naaiv tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh benx hnangv jangx lingh wuonh nyei hnaangx orqc, bun dongh sienx Ziouv nyei mienh haih hlo faaux yiem sienx fim. Liuz dongh mv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo muangx liuz, bun meih mbuo yaac haih mengh baeqc taux kuv fienx nyei jauv, taux ndau wuov yietc liuz nyei ziangh maengc oix zuqc maaih maengc hnangv haaix nor ei Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih mbuo haih mengh baeqc kuv fienx nyei jauv liuz, bun meih mbuo haih mengh baeqc yaac haih sienx Tin-Hungh oc. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix mbuo daaih mangc taux da'yietv Ko^lin^to orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se mbuo daaih taux jiez gorn orqc, mbuo yiem da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'yietv yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi daaih orqc, caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei oix zuqc hoqc hiuv camv jienv faaux orqc, maiv gunv mbenc Ging-Sou caux mbuo daaih taan yiem naaiv dienx taaih yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie yaac fih hnangv nyei mv zeiz hiuv duqv nzengc orqc. Mbuo hiuv gorngv Ging-Sou nyei waac se benx hnangv jangx hnoi jiex hnoi mbuo oix zuqc doqc nyei, liuz oix hlo faaux nyei jauv. Liuz naaiv oix mengh baeqc camv jienv faaux, maiv gunv mbuo doqc daaih camv nzunc fai ni, fai haaix zanc mbuo doqc, mbuo yaac hiuv gorngv nzunc nzunc dongh mbuo doqc nyei ziangh hoc Singx Lingh oix tengx mbuo mengh baeqc. Dongh mbuo hnamv maiv zaaic nyei ziangh hoc orqc, Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv. Yietc nzunc dongh mbuo doqc nyei ziangh hoc Singx Lingh oix porv mengh bun mbuo hiuv camv jienv faaux, camv jienv faaux orqc. Hnangv naaic cingx daaih haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv yie ganh yaac fih hnangv nyei orqc, zanc-zanc oix zuqc koi hnyouv liuz aeqv, bun Singx Lingh njaaux yie. Haaix zanc doqc nyei ziangh hoc yaac daux gaux tov Tin-Hungh bun haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv camv jienv faaux. Maiv gunv mbuo bieqc hnyouv nyei mv baac se maaih camv nyungc dongh mbuo bieqc hnyouv mv gaengh nzengc, yaac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo, qiemx zuqc Singx Lingh porv mengh yaac dorh mbuo cingx daaih zanc-zanc koi jienv hnyouv bun Singx Lingh longc. Liuz aeqv, longc Ging-Sou nyei waac dongh mbuo doqc naaiv maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh oix njaaux, maaih haaix nyungc Tin-Hungh oix porv mengh aengx gauh muonc deix, mbuo yaac a'hneiv hoqc hiuv camv jienv faaux. Ih zanc mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor gunv koi orqc. Mbuo yiem da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang, mbuo doqc da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang, da'yietv mingh taux da'faam yiemc orqc. Yie, Baulo, dongh Tin-Hungh ei ninh nyei eix paaiv daaih zoux ninh nyei gong-zoh, caux jienv mbuo nyei gorx-youz, So^saa^te^netv, fiev naaiv zeiv fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc benx ninh nyei mienh, yaac duqv Tin-Hungh heuc daaih zoux cing-nzengc mienh wuov deix. Naaiv zeiv fienx yaac fiev bun yiem norm-norm dorngx heuc jienv mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox wuov deix. Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei Ziouv. Yiem da'faam oc. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx koi mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou orqc, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh taaih meih hlo hlang jiex nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv lomh nzoih gapv zunv buangh doic, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv hoqc naaiv buonv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx bun yie mbuo mengh baeqc dongh meih oix njaaux yie mbuo nyei jauv. Yie mbuo yiem naaiv koi hnyouv daaih koi m'normh muangx Ziouv gorngv nyei waac. Tov Singx Lingh oc tengx yie mbuo mengh baeqc porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Tov gunv jienv gorngv nyei caux muangx nyei, bun yie mbuo lomh nzoih haih mengh baeqc Ziouv nyei za'eix. Haaix nyungc dongh Ziouv oix njaaux yie mbuo ih hnoi naaiv, Ziouv aac, tov meih longc yie nyei nzuih haih taan cuotv dongh benx Ging-Sou nyei waac, dongh benx njungx lingh wuonh nyei hnaangx nyei waac. Haaix nyungc dongh mv zeiz yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, tov Ziouv nqaeqv jienv, guon jienv, maiv bun gorngv cuotv, weic zuqc maiv haih tengx mienh muoz-doic dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv benx Tin-Hungh a'hneiv, dongh Ziouv buatc horpc zuqc taan cuotv daaih haih ceix mienh muoz-doic nyei hnyouv, haih bun sienx Ziouv nyei mienh haih hlo faaux, haih zuotc jienv ei Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv longc yie nyei nzuih haih gorngv cuotv Ziouv nyei waac. Liuz maiv daan weic sienx nyei mienh hnangv, bun dongh maiv gaengh sienx nyei mienh ih hnoi ninh mbuo muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo yaac maaih sienx fim, yaac haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc fih hnangv nyei. Ziouv aac, yie cingx daaih jouh meih daux gaux tov meih korv-lienh oc, bun meih longc joux-joux waac haih ceix mienh nyei hnyouv, haih bun mienh duqv ziangh maengc ziangh jienv caux Tin-Hungh yietc liuz maaih maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh nyei hnamv buangv nzengc yiem buonv-buonv Ging-Sou. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Ziouv oix bun mbuo mengh baeqc nyei za'eix. Naaic se oix bun lungh ndiev mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, liuz caux Tin-Hungh maaih maengc ziangh jienv. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou, 1 Ko^lin^to 1 zaang 1 yiemc daaih taux 3 yiemc. Hnangv nyei mv baac ninh maaih gorn-ndoqv longx haic yiem naaiv. Maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv longx haic yiem naaiv. Maaih jiu-baang nyei gorn-ndoqv yiem naaiv, dongh Tin-Hungh gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Liuz, bun mbuo haih mengh baeqc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv fih hnangv nyei yiem naaiv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, oix mbuo lomh nzoih daaih caux jienv mangc gaax Tin-Hungh nyei jiu-baang se haaix nyungc. Tin-Hungh nyei jiu-baang se haaix nyungc? Tin-Hungh nyei jiu-baang se haaix dauh? Maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo nyei ziangh maengc? Weic haaix diuc Baulo sai-diex jiez gorn longc 1 zaang 1 yiemc jiez gorn gorngv taux jiu-baang nyei jauv? Jiu-baang se haaix nyungc? Se gorngv mbuo hnamv taux da'yietv, mbuo mangc buatc Baulo sai-diex ninh gorngv, Yie, Baulo, dongh Tin-Hungh ei ninh nyei eix paaiv daaih zoux ninh ganh nyei gong-zoh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex ninh nyiemc ganh ei Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh gorngv ninh mv zeiz dongh maaih banh zeic, maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang nyei mienh. Tin-Hungh ganh nyei za'eix heuc ninh daaih. Jiu-baang se nyiemc ganh ei Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh. Baulo ei Tin-Hungh nyei za'eix benx gong-zoh fai zoux Tin-Hungh nyei gong mv zeiz ninh ganh oix zoux, mv baac se Tin-Hungh ginv ninh daaih. Tin-Hungh nyei za'eix ginv ninh. Ninh maiv funx ninh se benx yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh mv zeiz funx gorngv ninh se Faa^li^si Mienh, maaih mengh dauh longx, kauv sou hlang nyei mienh, fai doqc sou hlang nyei mienh, fai maaih wuonh zaang longx nyei mienh. Ninh funx ninh se benx Tin-Hungh nyei gong-zoh. Ninh mv zeiz funx gorngv ninh maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh zoux Tin-Hungh nyei gong-zoh, dongh Tin-Hungh ganh ginv ninh, liepc ninh daaih. Baulo benx yietc dauh dongh nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo se ei Tin-Hungh ganh nyei eix paaiv, Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo, bun mbuo benx ninh nyei mienh, fai benx ninh nyei Giduc Mienh. Mv zeiz mbuo ganh hnamv cuotv oix zoux fai mbuo ganh nyei banh zeic, mv baac se Tin-Hungh nyei en ginv meih ginv yie weic benx ninh nyei mienh. Weic Baulo nor, ninh se hiuv duqv dingc Tin-Hungh ginv ninh weic zoux Tin-Hungh nyei gong-zoh. Weic naaiv ninh fiev naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to bun taux sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic yiem Ko^lin^to jiu-baang, se weic oix bun jiu-baang nyei Giduc Mienh hiuv duqv gorngv ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei gong se hnangv haaix, Tin-Hungh hnangv haaix nor liepc yaac longc ninh nyei ziangh maengc. Weic bun jiu-baang a'hneiv yaac hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei gong, naaiv se Tin-Hungh ganh bun ninh zoux Tin-Hungh nyei gong-zoh, yaac fiev naaiv buonv Ko^lin^to bun taux Giduc Mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang oix zuqc nyiemc ganh ei Tin-Hungh nyei eix, oix zuqc nyiemc ganh se zoux faix. Jiu-baang se Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv zeiz haaix dauh nyei jiu-baang. Yiem da'nyeic yiemc ninh gorngv, fiev naaiv zeiv fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang se haaix nyungc? Jiu-baang se haaix dauh? Fai jiu-baang se benx haaix dauh nyei? Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv mengh Ko^lin^to Zingh jiu-baang mv zeiz Baulo nyei jiu-baang. Zeiz nyei, Baulo jiex daaih mbuo duqv hiuv gorngv Baulo yiem Gong-Zoh 18 zaang mbuo buatc Tin-Hungh longc Baulo mingh taux Ko^lin^to Zingh. Ninh yiem wuov norm-norm leiz-baaix luonx leiz caux Janx-Gikc liuz yuoqc mienh sienx Tin-Hungh, maaih mienh gapv zunv jiez gorn sienx Tin-Hungh. Zeiz nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Baulo ganh jiez gorn liepc naaiv norm jiu-baang. Mv baac Baulo mv duqv gorngv Ko^lin^to jiu-baang se ninh nyei jiu-baang. Daaux nzuonx ninh gorngv, ninh fiev fienx bun taux Ko^lin^to Zingh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh maiv funx gorngv naaiv norm jiu-baang se benx ninh nyei, mv baac ei ninh funx gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang dongh yiem Ko^lin^to Zingh. Zeiz nyei, ninh duqv jiez gorn liepc naaiv norm jiu-baang, mv baac ninh hiuv duqv gorngv naaiv norm jiu-baang se Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc mengh baeqc naaiv norm dorngx, naaiv norm gorn-ndoqv. Jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem naaiv baamh gen lungh ndiev. Maiv gunv mbuo liepc daaih fai haaix dauh liepc daaih, maiv gunv yiem haaix norm mungv fai yiem haaix norm deic-bung, norm-norm jiu-baang dongh Tin-Hungh longc mbuo baamh mienh liepc daaih nyei jiu-baang fai dorh mienh sienx daaih, wuov norm jiu-baang se Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv zeiz mbuo ganh nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh korv-lienh bun mbuo zoux gong yiem wuov norm jiu-baang, fai bun mbuo liepc wuov norm jiu-baang benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Baulo ninh hiuv duqv dingc gorngv ninh zoux gong-zoh liepc Ko^lin^to naaiv norm jiu-baang dongh benx Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem naaic. Weic naaiv ninh ganh se benx dongh Tin-Hungh ei nyei, Tin-Hungh nyei eix liepc daaih bun ninh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm mungv, maaih mbuox yiem wuov norm mungv nyei jiu-baang, fai yiem zuqc haaix norm deic-bung, yiem zuqc haaix norm laangz, maaih jiu-baang nyei mbuox yiem doix wuov norm laangz nyei mbuox, mv baac wuov norm jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo mengh baeqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei. Jiu-baang aengx maaih eix leiz se hnangv naaiv. Jiu-baang se dongh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang se haaix nyungc? Jiu-baang se dongh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Meih caux yie, se gorngv meih caux Yesu juangc maengc ziangh, bun cing mbuo se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo hnangv haaix nor haih caux Yesu juangc maengc ziangh? Se gorngv mbuo mangc da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 17 yiemc, hnangv haaix nor gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Naaiv se jiu-baang, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Caux Giduc juangc maengc ziangh naaic se jiu-baang. Bun cing haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Liuz yiem 15 yiemc, Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc weic Giduc ziangh, dongh weic ninh mbuo daic, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih wuov dauh. Naaiv se jiu-baang. Jiu-baang se weic Giduc ziangh. Meih caux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, zeiz nyei fai? Bun cing gorngv meih caux yie se maaih maengc caux Yesu juangc maengc ziangh, naaic se jiu-baang. Se gorngv ih hnoi meih maiv caux Tin-Hungh fai maiv caux Yesu juangc maengc, ih hnoi Ziouv Yesu nyei maengc maiv caux meih yiem, meih nyei maengc meih ganh yiem, maiv maaih Tin-Hungh yiem meih nyei maengc, meih hnangv haaix nor haih benx Tin-Hungh nyei jiu-baang? Haaix dauh dongh maiv gaengh caux Yesu juangc maengc ziangh, bun cing haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov laanh mienh fai wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei jiu-baang, maiv zeiz Giduc mienh. Hnangv naaic, maiv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih caux Giduc juangc maengc ziangh, bun cing gorngv ih hnoi meih se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, bun cing gorngv meih ih hnoi se duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo se oix zuqc caux Giduc juangc maengc ziangh, cingx daaih benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv Giduc mienh dongh yiem Ko^lin^to Zingh nyei ziangh hoc, naaiv deix mienh dongh ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, maiv gunv ninh benx Janx-Gikc fai ni, benx haaix fingx mienh yaac baac, se gorngv ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx dongh Baulo mingh zunh fai ganh dauh mingh taux naaic taan bun ninh mbuo duqv muangx, liuz ninh mbuo goiv hnyouv sienx, ninh mbuo nyei maengc caux Giduc, wuov laanh mienh bun cing ninh se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Liuz Ging-Sou yaac gorngv, jiu-baang se benx ninh nyei mienh, dongh Tin-Hungh heuc daaih zoux cing-nzengc mienh wuov deix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang se benx dongh cing-nzengc nyei mienh. Weic haaix diuc Baulo jiez gorn gorngv taux jiu-baang se hnangv haaix? Weic zuqc naaiv Baulo fiev se weic oix njaaux taux sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc maaih cing-nzengc nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo mangc taux da'yietv Ko^lin^to da'hmz zaang, yiem da'yietv yiemc gorngv, Yie haiz maaih mienh gorngv, yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih maiv luonx horngc nyei sic. Liemh ga'nyiec nyei mienh, maiv sienx nyei mienh yaac maiv maaih naaiv nyungc sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Baulo jiez gorn gorngv taux jiu-baang maaih haaix nyungc eix leiz, bun cing mbuo se oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Weic naaiv haaix dauh gorngv haaix dauh benx Tin-Hungh nyei Giduc mienh, haaix dauh gorngv benx Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh, fai benx Tin-Hungh nyei jiu-baang nor, wuov laanh mienh nyei ziangh maengc se oix zuqc benx cing-nzengc, zoux cing-nzengc nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih zoux Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei mienh fai? Ih hnoi meih benx Giduc mienh fai? Hnangv naaic meih oix zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo nyei maengc oix zuqc benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv se jiu-baang, naaiv se dongh Giduc nyei jiu-baang ei Ging-Sou porv mengh nyei eix leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, maiv gunv m'jangc m'sieqv, fu'jueiv fai domh mienh, se gorngv ih hnoi mbuo funx mbuo benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, ih hnoi mbuo sienx mbuo funx mbuo benx Giduc mienh yiem naaiv norm jiu-baang nor, mbuo oix zuqc benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv se jiu-baang. Jiu-baang se bun nqoi loz-maengc. Se gorngv ei ninh nyei eix leiz gorngv taux jiu-baang, se dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh, benx lengc jeiv Tin-Hungh nyei mienh. Doix jienv naaiv yiemc Ging-Sou, benx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz benx Saadaan loz-hnoi mienv nyei hungh gunv nyei. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv yiemc Ging-Sou, dongh Tin-Hungh korv-lienh heuc mbuo daaih, ei Tin-Hungh nyei eix heuc mbuo cuotv daaih benx ninh nyei mienh. Naaiv se benx longx jienv yaac longx haic nyei. Cingx daaih mbuo oix zuqc benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Yiem mbuo zoux nyei sic tov Tin-Hungh goux jienv beu jienv mbuo, bun mbuo za'gengh benx cing-nzengc. Yiem mbuo gorngv nyei jauv, hnamv nyei sic, ih jaax hnoi za'gengh mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo haih hingh jiex zuiz, hingh jiex orqv nyei sic, dongh bun mbuo haih leih go Tin-Hungh. Giduc mienh ziex nzunc mbuo zuqc Saadaan baamh gen nyei jauv, ziex nyungc zuiz baeng mbuo, cingx daaih bun mbuo maiv haih benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv cingx daaih maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv jiu-baang cingx daaih maiv haih henv, maiv haih fingx weic zuqc maaih zuiz yiem jiu-baang. Weic naaiv da'yietv Ko^lin^to fiev daaih lengc jeiv maaih norm gorn-ndoqv gorn-baengx se weic oix tengx Giduc mienh yiem naaic Ko^lin, dongh ninh mbuo maaih miuc-fangx, maaih ndau wuov maiv luonx horngc nyei jauv, weic zuqc maaih ziec-dorngh ziex norm dorngx zienh nyei biauv hieh zienh fai dongh jaav nyei zienh, maaih ziex nyungc dongh nduov Giduc mienh. Weic naaiv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh cingx daaih oix zuqc faix fim. Mbuo aengx mangc yiem Ging-Sou. Nzuonx daaih naaiv yiemc Ging-Sou yiem da'nyeic, jiu-baang Naaiv zeiv fienx fiev bun norm-norm dorngx heuc jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox wuov deix. Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang se dongh bun Yesu zoux Ziouv. Naaiv zeiv fienx mv daan fiev weic Ko^lin^to jiu-baang, mv daan fiev weic sienx nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh hnangv, mv baac Ging-Sou yaac gorngv fiev bun taux norm-norm dorngx. Fiev bun taux Janx-Zei Guoqv, bun taux Janx-Laauv Deic-Bung, Janx-Taiv Deic-Bung, Meiv Guoqv fai Zong Guoqv. Fiev bun taux norm-norm guoqv yiem naaiv baamh gen, norm-norm jiu-baang, norm-norm dorngx, dongh bun Yesu zoux Ziouv nyei mienh. Naaiv zeiv fienx lengc jeiv fiev bun naaiv nyungc mienh. Bun cing gorngv naaiv zeiv fienx fiev daaih bun meih, fiev daaih bun yie, fiev daaih bun mbuo dauh dauh Iu-Mienh, maiv gunv mbuo Iu-Mienh fai ganh fingx mienh yaac fih hnangv, dongh bun Yesu zoux Ziouv gunv nyei wuov deix mienh. Weic naaiv buonv Ging-Sou cingx daaih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Naaiv buonv Ging-Sou cingx daaih fiev daaih weic bun meih, weic bun yie, bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh hnyouv, bun mbuo haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang, bun mbuo haih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh cing-nzengc nyei baeqc fingx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix bun meih caux yie benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang, ei Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh liepc daaih, Tin-Hungh ceix daaih. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, bun mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh, benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, qiemx zuqc Yesu bun mbuo maaih ziangh maengc ziangh jienv. Mbuo dauh dauh weic zuiz mbuo zuqc daic ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo ziangh jienv duqv se weic Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong bun mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Yesu daic mingh nangh daaih bun mbuo dauh dauh dongh ei zuiz mbuo daic mingh, mv baac ei Tin-Hungh nyei en yiem Yesu nyei maengc mbuo aengx duqv nangh daaih ziangh jienv taux Yesu daaih nyei hnoi. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo maaih maengc ziangh jienv caux Ziouv Yesu, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih bun Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Fai meih duqv bun Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc mv baac ih zanc meih leih go Tin-Hungh? Ih zanc meih bun Saadaan gunv meih nyei maengc. Ih zanc meih bun aapv eix gunv meih nyei maengc. Ih zanc meih bun zuiz gunv jienv meih nyei maengc. Fai ih zanc meih bun ga'qiex, bun baamh gen nyei jauv gunv meih nyei maengc nyei fai? Fai meih bun Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv jienv meih nyei maengc? Meih corc benx dongh Tin-Hungh nyei jiu-baang ei jienv Ging-Sou nyei waac nyei fai? Dongh caux Giduc juangc maengc ziangh. Meih corc zoux benx jiu-baang dongh benx cing-nzengc nyei mienh, dongh bun Ziouv Yesu zoux meih nyei Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo hnamv mangc gaax, mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh? Mbuo gan Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh? Fai mbuo ganh kuv jaang sienx Tin-Hungh daaih? Fai mbuo corc mv gaengh sienx Tin-Hungh, benx daauh nzunc dongh mbuo muangx haiz dienx taaih nyei waac, fai muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx? Bun mbuo seix hnamv mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen. Mbuo hnamv daaih mbuo ganh haih tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo hnamv daaih dongh mbuo kaux nyei, mbuo bangc nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, haih bun mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc nyei fai? Fai bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei fai? Taux setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo hnamv daaih mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh nyei fai? Maiv zaih jiex ndaangc se gorngv mbuo funx liuz, hnamv liuz, hiuv gorngv, se gorngv mbuo nyei maengc hnangv naaiv ih hnoi caux hnangv naaiv mingh, mbuo maiv haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Mbuo maiv haih duqv caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Ih hnoi benx dongh goiv hnyouv nyei hnoi. Ih hnoi dongh benx nyiemc zuiz nyei hnoi. Ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Weic naaiv Tin-Hungh oix meih caux yie za'gengh caux Yesu juangc maengc ziangh, za'gengh duqv Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux nzengc benx cing-nzengc nyei mienh, za'gengh duqv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh caux Yesu juangc maengc ziangh, dongh benx cing-nzengc nyei mienh, dongh bun Yesu zoux Ziouv, dongh Tin-Hungh heuc daaih nyei jiu-baang, benx ninh nyei mienh, benx cing-nzengc nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mv dungx bun ziangh hoc hnoi jiex hnoi jiex liuz, liuz mbuo nyei maengc ndortv deic nyuoqc. Mv baac bun mbuo oix zuqc gaanv ziangh hoc, gaanv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gaanv nzuonx daaih gan longx Ziouv Tin-Hungh. Maaih haaix dauh ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz oix goiv hnyouv sienx Yesu, bun meih caux yie lomh nzoih daux gaux. Haaix dauh dongh sienx liuz Tin-Hungh mv baac leih go Tin-Hungh, ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc zoux dorngc, maaih haaix nyungc maiv horpc Tin-Hungh, ih hnoi oix nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, benx dongh Ziouv liepc daaih nyei mienh, fai benx dongh cing-nzengc nyei mienh nor, fih hnangv nyei nyiemc zuiz daux gaux caux Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei hnamv haic mbuo. Tin-Hungh oix korv-lienh yaac dorh mbuo, ken mbuo nzuonx daaih. Hnangv Tin-Hungh gorngv nyungc zeiv, gorngv taux dauh die hnamv haic nyei dorn-faix dingx laaih mingh, ninh zuov jienv wuov dauh dorn-faix nzuonx daaih lorz. Maaih hnoi ninh nyei dorn-faix nzuonx daaih nyei ziangh hoc, wuov dauh die guangc nzengc ninh nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei fangx zeiv, Ziouv Yesu nyei fangx zeiv. Mbuo cingx daaih oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ih hnoi se gorngv haaix dauh oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun mbuo nyiemc zuiz daux gaux lorz Tin-Hungh orqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, ih hnoi yie hiuv duqv gorngv yie ganh se zuiz-mienh. Yie muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Singx Lingh haiz dongz yie nyei hnyouv, bun yie hiuv gorngv yie ganh za'gengh leih go Tin-Hungh. Maiv gunv sienx Tin-Hungh liuz yaac guangc Tin-Hungh daaih lauh, fai maaih baamh gen, maaih zuiz hoic jienv yie nyei ziangh maengc. Tov Ziouv guangc nqoi yie nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yie duqv benx cing-nzengc nyei mienh nzaaux nzengc, ken yie aengx nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi aengx benx daauh nzunc dongh yie goiv hnyouv sienx Yesu. Tov Ziouv korv-lienh zoux gong yiem mienh muoz-doic dongh muangx haiz dienx taaih Ziouv nyei kuv fienx benx daauh nzunc dongh ninh mbuo goiv hnyouv oix sienx Tin-Hungh. Ziouv aac, meih se benx yie mbuo nyei Ziouv. Meih zeix mbuo nyei ziangh maengc. Meih hiuv duqv dauh dauh nyei hnyouv hnamv nyei se hnangv haaix. Tov meih muangx haiz mienh muoz-doic daux gaux nyei, ninh mbuo hnamv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv korv-lienh yaac dau ninh mbuo daux gaux nyei waac, zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo haih zoix yungz daaih, bun ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, zipv meih benx Njoux Ziouv, bun meih tengx ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih, Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Aengx buangh jiex orqc, maiv lauh aengx buangh jiex yiem naaiv dienx taaih oc. Maaih haaix nyungc oix jiu tong gauh muonc naaiv, tov tong fienx daaih duqv nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih: 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.